a country or another. Alors, vous avez parlé des voisins qui ont des taxes alléchantes. You talked about neighbors that have good tax. Non, je pense que vous avez voulu cacher une vérité. I think you were hiding something else. Comme je suis devant la presse américaine, because I'm in front of the American press, laissez-moi vous dire que nous avons un voisin qui s'appelle le Rwanda qui fait la guerre à la RDC. Let me tell you that we have a neighbor who is Rwanda, who's waging war against the Congo. La réalité a souvent été cachée même aux Américains. The reality was hidden even to the Americans. La vraie réalité, c'est qu'il n'y a pas de guerre contre les FDLR en République démocratique du Congo. The truth, there's no war against the FDLR in Il n'y a the pas Congo. de guerre au Congo parce qu'il y a la haine ethnique. There's no war in Congo because there's ethnic hatred. Parce que les FDLR sont des combattants qui étaient au Rwanda en 1994. Because the FDLR were fighters in Rwanda in 1994. Aujourd'hui, ça fait 30 ans. It's been 30 years. Celui qui avait 30 ans The one who was 30 back then, a 60 ans. he's 60 by now. Celui qui avait 40 ans The one that was 40 a 70 ans. is 70. Et la plupart des commandants avaient 40 ans. And most of the commandants were about 40 years old. Alors, quel type de menace il y a contre les Rwandais? So what kind of threat do they really pose? Alors, les véritables FDLR poursuivis au Congo sont connus. The real FDLR that we're pursuing in Congo are known. Ça s'appelle coltan, It's coltan, ça s'appelle diamant, it's diamond, ça s'appelle cassiterite. it's Ce sont les minéraux du Congo. it's the minerals of the Congo. Ça, les véritables FDLR que poursuit le président rwandais en République démocratique. Those are the real FDLR the On president ne of vient Rwanda pas is mentir aux pursuing. Américains qu'il y a un problème entre le Rwanda et la RDC. We shouldn't lie to Americans that there's a problem between Rwanda and the C'est la recherche de DRC. l'exploitation minière. It's just the desire to exploit minerals. Parce qu'en 1994, le Rwanda exportait 40 tonnes de coltan. Because in 1994, Rwanda was exporting 40 tons of Aujourd'hui, le coltan. Rwanda exporte plus de 2000 tonnes de coltan sans avoir un seul gisement minier. Today, they're exporting over 2,000 tons without having any mines. Et vous voyez un continent comme le continent européen, You see a continent like the l'Union European européenne continent, signe un MOU avec le Rwanda pour l'exploitation de And the- matières premières. Ce qui and the est European étonnant. Union is signing a contract with Rwanda to export. Donc c'est pour vous dire que il y a à boire et à manger dans Just to cette tell you question that there's a lot to talk about in de this l'image issue du Rwanda présentée au monde. of the image of Rwanda presented to the world. Mais là n'est pas la question. That's not where the Si je question reviens sur is. cette matière, on passera la nuit ici. If I talk about this, we'll spend the Je night voulais here. simplement vous dire Just que wanted to let la you know guerre that. qui se passe à l'est du Congo, c'est une guerre économique. The war that's happening in Congo is an economical one. Heureusement que le monde entier l'a compris. I am glad that the world is Je catching crois up. à partir de cette conférence de presse, les Américains vont aussi le comprendre. And I believe that through this briefing that Americans will also Et ils understand ne that. seront plus roulés dans la farine. And they will not be put in mud. Alors, par rapport à Congo Gold et Primera Gold, When it comes to Congo Primera Gold, lorsque le gouvernement a compris que beaucoup de minéraux sortaient de la RDC de manière incontrôlée, when the government understood that many minerals were leaving the Congo in an uncontrolled manner, il a voulu choisir un seul partenaire pour se rassurer qu'il capte tous les produits d'or dans l'est de la RDC. they wanted to use one partner to capture all the gold that in the area. Et à l'époque, on exportait seulement 2 kilos d'or par an. Back then, they export 2 kilograms of gold per year. Mais quand on a ramené tout cet or chez un seul partenaire, on est passé de 2 à 600 kilos. We went from 2 kilograms to 600 kilograms when the one partner was managing everything. Mais je suis d'accord avec vous qu'on ne doit pas avoir un seul partenaire. But I agree with you that we need more than just one partner. Voilà pourquoi je soutiens aussi qu'à côté de celui qui a été choisi par le gouvernement, se développent d'autres acteurs. That's why I believe that other actors have to come into Pour play respecter la next to loi the ones de la that's retained by the government. Et donc je suis d'accord avec vous. So I agree with you. Alors John, pour de la diaspora, pour Marifa Foundation, John from Mariva Foundation, vous avez fait
ni Minisitiri w'Ubucuruzi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika niwe utangiye ukurikira ibyo avuze byo nakumiro kubera ko yemeje ko abarwanyi ba FDLR bose ngo n'abasaza b'imyaka 70 ikindi kandi yagaragaje ko ngo nta FDLR irimo kurwana intambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu by'ukuri ni ikiganiro yatangaga imbere y'abanyamakuru tugiye kuba dukomozaho mu buryo buvunaguye, watangiye umukurikira mu mashusho mu rurimi rw'icyongereza ndetse n'igifaransa. Natwe tugiye kuba dukomoza ku bijyanye n'inkuru mu rurimi rw'ikinyarwanda, ariko nanone twe turaza kuvunagura mu rwego rwo kwihuta nk'uko mwabidusabye. Ni Minisitiri w'Ubucuruzi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Julien Paluku yabwiye abanyamakuru bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yababwiye iki? Yababwiye ko abagize umutwe witwaje intwaro wa FDLR ngo n'abasaza barimo bafite imyaka 70 y'amavuko, agamije kwerekana ko uyu mutwe utagifite imbaraga zahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Ibi byo ntabwo tubivuga cyane kubera ko n'ubuhamya bw'abo ba FDLR biganjemo ab'urubyiruko bagiye bataha bakagaruka no mu gihugu cy'u Rwanda. Hari abafashwe na M23, hari abatashye ku bushake, ndetse hari n'abagiye bishyikiriza ingabo za MONUSCO bakagezwa no mu gihugu cy'u Rwanda. Abo bose bagiye batanga ubuhamya kandi twagiye tubagezaho, bivugiye uko bangana, imbaraga bafite, ubufasha bahabwa, imigambi mibisha bafite ku gihugu cy'u Rwanda. Ni byinshi bagarutseho. Ibi rero niyo mpamvu benshi babifashe nk'akumiro ubwo uyu mugabo w'umuminisitiri yatinyukaga guhagarara imbere y'abanyamakuru akavuga ko iyi FDLR ngo itakibangamiye umutekano w'igihugu cy'u Rwanda, ngo kubera ko benshi mu bagize uyu mutwe ngo ari abasaza bari hejuru y'imyaka 70. Ibi rero byose ndimo kugarukaho, ndibutsa ko yabivuze tariki ya 28 Nyakanga 2024 ubwo yari Washington DC, aho yari yagiye kwitabira inama yo kuvugurura gahunda yo gukuriraho imisoro bimwe mu bicuruzwa bituruka mu bihugu muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Yagize ati FDLR n'abarwanyi bari mu Rwanda kuva mu mwaka w'1994, hashize imyaka 30. Wari ufite imyaka 30 bafite 60, wari ufite 40 ubafite 70. Abenshi rero mu bayobozi bayo benshi bafite imyaka 70. Ni ikihe kibazo none ubwo uteje umutekano w'igihugu cy'u Rwanda? Aya ni amagambo uyu mu Minisitiri w'Ubucuruzi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yavugaga asa n'uwishongora. Ni mu gihe nyamara bizwi neza ko uyu mutwe wiyubatse kandi kuri ubu ngubu usigaye ufite ubushobozi buhambaye. Ibi turabivuga dushingiye kuki? Turashingira ku buhamya bwagiye butangwa na benshi mu barwanyi b'uyu mutwe bagiye bagaruka mu gihugu cy'u Rwanda. Hari abakiwe ku ngufu kuko bagiye bafatwa mpiri bagafatirwa ku rugamba bahanganyemo na M23, hari abagiye bataha ku bushake, ndetse hari n'abishyikirije ingabo za MONUSCO. Abo bose bagiye bagira mu gihugu cy'u Rwanda ubwo babaga basoje amahugurwa Imutobo. Bagiye batubwira byinshi, bakatubwira uko bafite imigambi yo kuza gukuraho ubutegetsi, ibyo basezeranijwe, uko bahabwa ubufasha na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho bakura amafaranga, umubare wabo, ndetse na buryo ki benshi kuri ubu ngubu mu bagize uwo mutwe basigaye ari urubyiruko rwakuriye mu ngengabitekerezo ya jenoside. Ni byinshi bagiye bavuga mu buhamya twanagiye tubagezaho mu bihe bitandukanye tutagarukaho ubu ngubu muri iyi nkuru. Gusa aha tukavuga ko amagambo ya Paluku kuri FDLR asa nayo Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo n'ubundi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ndetse n'umuvugizi wa guverinoma yabo bigeze kuvuga, bagamije kwerekana ko uyu mutwe witwaje intwaro udateje ikibazo guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda. Ni mu butumwa guverinoma y'u Rwanda yashyize ku rubuga rw'ibiro by'umuvugizi wayo, yavugaga ko nubwo ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bugaragaza ko FDLR itakiri ikibazo, uyu mutwe ukomeje kuba ingengabitekerezo ya jenoside mu karere, kandi ko amafaranga ukura mu bucuruzi bwa zahabu, urumogi, imbaho, ubuhigi n'uburobyi ndetse no gukusanya imisoro itemewe ngo bikomeje kuwongerera imbaraga. Iti Perezida Tshisekedi yigira nkaho FDLR itakiri ikibazo ku Rwanda, ariko nanone iri mu mwanya wo gukomeza gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside mu karere mu bwisanzure, kandi ubukungu ikusanya ndetse no gusoresha abaturage mu bice igenzura birayiha uburyo bwo kwinjiza abarwanyi bashya, yubaka ubushobozi bwo kugaba ibitero.
yibutsaga ko uyu mutwe wifatanya n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kwakira 2019 wagabye ibitero mu karere ka Musanze byapfiriyemo abasivile 14 muri Werurwe, Gicurasi na Kamena 2022 wongera kurasa ibisasu muri ako karere byangije imitungo y'abo baturage. Raporo y'impuguke z'umuryango w'abibumbye yasohotse muri Nyakanga 2024 nayo ubwayo igaragaza ko FDLR yongerewe imbaraga na leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva mu mwaka 2022, hakaba hashize amezi make umutwe wa M23 wubuye imirwano. Wahawe rero ibikoresho bya gisirikare birimo intwaro, winjiza n'abarwanyi bashya barimo abanyarwanda n'abanyekongo. Iyi raporo kandi ya Loni twanagiye tubagezaho rwose mu minsi yashize yemezaga ko nyuma yo gutakariza abarwanyi benshi ku rugamba yari yarafatanyijemo n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barimo n'abayobozi bakuru muri Mutarama uyu mwaka 2024, FDLR mu buryo busa n'ubuteye ubwoba yinjije abarwanyi bashya bagera kuri 600 bose batorejwe mu kigo cya Mihanja gerereye muri teritwari ya Masisi. Ni raporo yagiraga iti mu mpera za Mutarama 2024 abarwanyi bashya ba FDLR bagera kuri 600 biganjemo abenegihugu ba Kongo baherewe imyitozo ya gisirikare mu kigo kiri muri Mihanja teritwari ya Masisi, binjiye muri FDLR kugira ngo basimbure benshi bapfiriye ku rugamba. Umuryango mpuzamahanga nawo ubwawo washingiye kuri iyi raporo n'izindi zitandukanye zayibanjirije maze usaba leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo guhagarika ubufatanye bwayo na FDLR. Ni nabyo rero u Rwanda rusaba runibutsa kandi ko rutazigera na rimwe rurebera igishobora guhungabanya umutekano warwo. Nguko rero uko byifashe. N'uwitwa Paruku Julie yatangaje ko abayobozi ba FDLR ngo benshi bafite imyaka 70 maze agaragaza ko n'ubundi ngo uyu mutwe udateje ikibazo ku mutekano w'abanyarwanda. 5/5 rero turakomeza kubana nk'ibisanzwe. Kureba hasi handitse subscribe.